Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali bersama Borneo TV Sabah in the Eyes of the World dalam rancangan Orang Famous Kita-Kita Juga. Saya Hasha. Dan saya Erisa dan kami host anda pada malam ini. Okay, bersama saya dan Erisa pada malam ini, which is a very special content creator that we have right here, which is Eddie Alfred. Foodie, which is a food and also lifestyle content creator slash influencer. Selamat datang, Eddie. Okay. Hai. Okay, apa kabar? Baik. Okay. Tadi jauh ke dari rumah pergi sini, okay ke perjalanan tadi? Roughly, boleh tak lah, nasibik hari Ahad kan, so dia tidak berapa jam bah. Okay. Kalau juga. bukan Ahad kan, jam habis. Wih, memang jam teruk tu kan? Keke sangat jam. Okay, first off, kita mau orang kenal. Siapa ni sebenarnya LD Alfred? Saya tahu juga lah, kenal-kenal sikit-sikit. Tapi mungkin ada orang di sana tak tahu. Jadi kita bagi ruang untuk Eddie memperkenalkan diri. Okay. Hai, nama saya Eddie Alfred dan saya merupakan seorang content creator bernichekan foodie lah. Saya lebih kepada food makanan. Saya share travel sometimes, and then saya pernah buat juga benda-benda lain lah, campaign something like that. So mostly memang fokus, Hasha pun ada tengok konten-konten Eddie and then nampak banyak review, pergi jauh-jauh di situ di sini. So how's that traveling? Do you suka kah buat benda begitu? Of course lah, traveling tu kan, it's like that is my main target yang I want. So this foodie thing, saya mau bawa dia kepada yang lebih besar, which is traveling lah. Jadi Eddie mention tadi yang Eddie ni suka travelling kan. Jadi by far Eddie punya experiences, adakah yang Eddie rasa yang paling Eddie suka lah your experience travelling to that one place especially? Memang saya suka travel, buat content travel, but saya belum ada that chance untuk go travel often bah. Sebab kekangan masa, kekangan friends. But maybe kalau betul-betul kawan saya tidak yang dapat ikut saya kan, saya pernah pergi sendiri, saya terpaksa buat konten solo traveling. Begitulah. Tadi pun saya nampak Eddie memang sendiri je kan, pas tu dia cakap tadi dia solo ranger. Yes, betul. Jadi, macam mana Eddie boleh start content creating ni? Okay. Sebelum saya buat konten, saya kerja dalam bidang yang labor lah, macam physical job. Saya kerja clean dan lorry. Okay. Yes, saya kerja clean dan lorry for like 3 years. 3 years. And then saya cakap, ini saja yang saya boleh buat. Saya angkat tadi sejuk, hantar 5 orang apa semua. Dan saya pun terfikir, saya tidak pernah terfikir yang saya akan besar dan kerja ini for the rest of my life untuk seumur hidup saya. So, saya coba cari. Apa saya boleh buat. So, saya dapat nampaklah bahagian content creation ni adalah salah satu peluang untuk saya dan kasih putar saya punya nasib lah. And saya bersyukur dia membuahkan hasil lah. Jadi sekarang ni Eddie memang fokus on content creating saja ataupun ada other side jobs that you focusing on? Honestly, bila saya buat content creation ni as a freelancer, rupanya di luar sana ada banyak peluang terbuka. Saya terkejut. Company start untuk rekrut saya masuk ke dalam company dorang. Banyak. Ya. Saya terkejut. But setelah saya tengok semua, mana yang paling bagus in term of produk dorang lah. Produk mana yang saya rasa paling boleh dipercayai, ada kelulusan and all. Saya akhirnya pilih untuk bekerja as a full time di satu company local based in Alam Mesra, SM Healthcare. And kami produce new skincare, Thanos Skin, di mana kami itu adalah ozonated technology. Dia teknologi from barat, dorang bawa masuk ke sini. So itulah sekarang kami sedang berusaha untuk naikkan brand Thanos Skin. Oh, dah sangka pula kan ada local brand yang that Yes. This is first time sekali yang Hasha pernah dengar. Sebab tu saya pun invested. Saya rasa macam this technology baru. So perlu ada seseorang yang ada
storytelling yang kuat betul. untuk kasih naik brand. Especially Eddie yang ada platform kan, so you get to use your platform tu yang sehabis yang mungkin. Yes, but tau lah kalau corporate ni kan, Yeah. saya tidak boleh tunjukkan Yeah, semua. So betul. it's all ada Ada script rasa semua. limit Yes. gitulah. So I have for now, for the time being, saya kena ikut orang punya apa dulu lah. But slowly we will change that lah. Okay. Berapa lama lah sudah di situ? Honestly, saya baru lagi. Oh, baru lagi. 3 bulan. Oh, 3 bulan. Baru, sangat baru. 3 months rule. 3 months. Jadi sepanjang Eddie jadi content creator ni kan, Eddie ada rasa macam ragu-ragu kah to create a content, a certain content tu? Macam kalau Eddie mau buat satu content kan, terus Eddie macam Eddie hesitant. Hesitant of what? Sebelum saya ragu-ragu adakah itu konten tidak akan dapat sambutan ataupun ragu-ragu adakah konten itu adalah salah? Which one? I think in terms of both lah, sebab kadang-kadang most content creators orang ragu-ragu juga pasal the type of content yang orang akan create, and at the same time orang takut juga untuk buat content tu sebab orang takut tak dapat sambutan. Okay, as for me, dari segi apa konten yang akan saya hasilkan tu, saya akan tengok dulu lah. Sama ada itu ada baik buruknya. But kalau semua baik, saya akan proceed with the shooting. And bila pasal dia punya penerimaan pula, itu out of kita punya kita teori kawal. Sebab sometimes secantik manapun konten yang kita buat tu, surprisingly dia tidak blow up kah, ataupun tidak se-viral yang kita sangkakan. So apa yang kita boleh buat ialah, kalau saya just do my best. And kalau tidak dapat good engagement tu, just go on and do yes, your move best on again. and do better. Just move. Yes. Keep moving forward. Okay, jadi Eddie ada a certain process kah that you go through before Eddie create a content? Whenever bila saya pergi shooting lah gitu. Cuman dia punya proses tu. Ya, proses dari idea, Okay. post lah maksudnya. Kalau saya usually bila saya buat apa konten, tidak kisah makan ke apakah, saya akan fikir ini konten ni bila saya yang tengok sendiri apa yang saya mau ada, apa yang saya dapat. Saya boleh dapat sesuatu kah? So saya akan pastikan itu apa yang viewers boleh dapat from that video, and then pastikan itulah, jangan kita sentuh bab some sensitif something gitu semua. So walaupun susah sebab sometimes in order for video, some creators dorang akan selitkan something lah yang hot issue kan. Tapi saya berpegang dengan prinsip saya sendiri yang a good viral content doesn't need to have that yang itu yang isu-isu sensitif yang hangat ini sekarang. So, just for it to make viral gitu. gitu. Saya tidak perlukan itu. Saya just akan fokus kepada contoh kalau kedai itu menu dia apa semua. Saya akan buat orang tertarik mau datang pergi sana sebab dong punya sebab kedai tu bukan sebab isu that you're talking about tu. Gitu. Begitu saya lah selalu. Jadi kalau Eddie record video yang review tu kan, is it yang orang panggil kah mostly ataupun yang Eddie sendiri mau review kedai tu? Dua ini. Boleh gitu kan? Boleh. Okay. This is saya bercakap jujur bila saya start buat my first year buat semua duit saya. And then bila saya sudah start masuk Pedri, orang start pada saya tidak pernah sudah buat video for this past 3 years ni unpaid. Unless saya akan set juga lah, maybe dalam sebulan saya akan bagi 5 kota di mana saya buat free review video yang saya anggap sedekah lah. Saya akan sedekah kepada peniaga-peniaga yang ada masalah macam they really need the exposure gitu. Cafe baru buka, saya akan pergi sana shoot. In fact besok saya akan pergi di Tuaran. Sebab masa saya makan tadi, kakak tu approach, dia bilang, oh ya, kamu tak ideal fit? Dia kenal. Iya dia kenal. Lepas dia tanya, berapa kau jasa? Saya bagi my rate, but below. Because satu orang saya makan di sana, Mak. So saya tidak boleh bagi my first kan, saya bagi yang below. Tapi tiba-tiba dia open up lagi yang
dia tengah Baru start juga. lagi, Bukan, baru start. 7 months sudah, but setiap bulan just cukup sih untuk bayar sewa. So saya bilang ada hati gak lagi si Musa? Ya, yang macam Betul. So saya bilang dengan dia, Kak besok saya datang balik, kakak perlu bayar saya lah. Saya bilang kita buat video percuma saja kita buat, tapi jangan mengharap lebih. Saya bilang saya buat apa yang saya boleh buat, sama ada viral atau tidak itu semua kita tengoklah pada rezeki kakak. Kalau rezeki kakak masa itu memang inilah rezeki kakak, saya bilang dia akan viral, banyak orang datang. Oke. Jadi kita rehat lah kan, macam tegak macam tersasun-sasun surat tadi. Saya memang kalau tidak memang Jadi nak apa? Oke. Kita kembali lagi selepas ini bersama Borneo TV, Sabah in the Eyes of the World. Oke, kita kembali di Borneo TV, Sabah in the Eyes of the World dalam rancangan orang famous kita juga dengan Eddie Alfred. Oke, first kita start dulu dengan soalan yang ringan-ringan lagi lah. Pernahkah ada konten viral Eddie yang macam tidak sangka-sangka boleh terviral gitu? Honestly pernah. Dan macam saya cakap, usually biasanya konten yang tidak saya sangka viral ini adalah konten di mana saya buat sedekah lah. I mean sedekah bukannya sebagai orang sedekah, tidak. Tapi saya datang ke kedai itu, saya buat review secara percuma, dan saya tidak expect apa-apa, owner pun tidak tahu saya buat review. So, bila saya postkan video tu, dia akan viral. Ini bila viral tu, ini banyaklah DM yang akan minta review begitu. Mungkin sebab niat Eddie tu kan yang ikhlas, yang macam this is just for buat sekadar mau post video aja gitu. Kita sekarang mau tolong orang. Mungkin sebab itulah konten-konten begitu terus yang pop right out gitu. Betul. Saya terfikir gitu. Jadi kalau gitu tuh Eddie, apa perasaan Eddie, macam lebih kepada macam terkejut kah ataupun yang macam terharu kah gitu? Mixed feeling. Sebab macam yang macam tadi memang niat saya ialah untuk tolong peniaga baru tuh. Bila post begitu kan, the engagement dia sangat naik. So, peniaga tu happy, dia sampai kontak saya. Dia berterima kasih, dia cakap bersyukur betul-betul. And then saya pun bila dapat respon begitu, saya memang rasa terharu, bersyukur apa semua. But at the same time, dia menaikkan juga saya punya followers and all. But niat saya pada awalnya bukan untuk saya followers, but untuk bantu saja. Betul lah. That's very good. Jadi mesti Eddie busy kan dengan your own life, lepas tu dengan kerja ni lagi. So mesti ada tekanan ataupun rasa macam pressure from out there untuk handle this work. So apa pernahkah rasa tekanan begitu tu? And apa Eddie buat untuk deal with tekanan tu? Saya simple saja. Saya percaya setiap yang kita lakukan tu akan ada dia punya cabaran dan tekanan masing-masing lah. Saya daripada bila saya rasa tekanan ataupun burn out lah kan begitu, saya buat perkara yang simple saja. Contohnya macam saya spend time more with my family, dengan my friends. But yang lately yang saya selalu buat ialah saya suka drive tengah malam. Drive yang sendiri-sendiri. Ya. Sebab dia punya udara tu fresh. Ya betul, sangat fresh udara dia. Tapi my family ni dong tidak faham kenapa saya suka keluar malam. Dong fikir saya pergi lepak, dong fikir saya buat something yang bad. Something bad lah. But saya tidak tahu macam mana mau terangkan dengan orang yang night drive. Dia kasih heal saya. Actually banyak juga kawan saya, bukan saya lah, tapi kawan-kawan saya yang pergi malam-malam keluar just for a night drive, just to use their emotions to just turun tingkap, pasang lagu kuat-kuat, lepas tu drive je. Gimana? Yang penting selamat lah. Selamat ya. Go beyond the speed limit kan. Yeah, because safety is the first priority. Tengah malam lah ataupun subuh, ada banyak roadblock, video semua. So, banyak kali saya kena tahan. Mesti orang pun hairan kan yang, apa dia buat ni sendiri-sendiri, drive ni. Mesti ada nanti
kalau kita speed kita punya car terus dia fikir berlumba. Betul. So that's why saya Free tidak kena pernah. saman. Saya tidak pernah speed up sebab memang akan kena kejar oleh polis. Oh ya. Ya, banyak Banyak rempit penyedengar. tengah malam. Betul. My housing area pun dia memang banyak memang malam-malam tu. Jadi macam yalah, it's very dangerous lah. Lepas tu apa yang orang selalu salah faham pasal content creator ni ataupun influencer ni? Ya, just yang in Eddie general lah. pun yang Eddie pernah kena sendirilah. In general lah, paling basic ialah bila saya mengeluh, saya penat, burn out, dorang akan respon macam ni. Kerja kau senang. Kau ni just makan-makan je. Makan je. Cara saya ialah bila saya mau tahu dorang macam mana saya punya job yang betul-betul, saya bawa dorang. Jom, saya ada food review. Mari kasih kawan saya akan suruh dorang jadi cameraman saya. So, bila every single angle tu kan, dia kena rancang bah. Bukannya kita saja-saja. Ya, everything needs Even planning. ambil tu pun kita rancang semua. Betul. Everything is planned kan. So, bila dorang terasa sendiri kan, dorang harus dia cakap, penat pula kan gini, itu baru syuting saya bilang. Saya kena edit lagi lepas ni saya bilang. Hantar dengan klien and then for approval dorang and then kalau salah kena re-edit balik. So, bila dorang saya cerita begitu, barulah dorang tu buka mata. So, it's not easy. Content creator, memang kamu nampak senang, tapi di belakang tabir tu, kamu tidak tahu lagi betapa struggle-nya kami untuk kasih siap even one video. Tapi I have to be honest lah, personally, masa first awal-awal mula-mula tu kan, saya ingatkan content creating ni easy bah. It's something easy, but then the more I learn about anything yang related to media, yang kena shoot at a certain angle, kena edit in a certain way, terus macam penat. Sangat-sangat penat. Sangat banget. Itulah tu. Dengan ikut trend lagi. So, jadi kami mau tanya Eddie lah. Bagaimana Eddie melihat peranan sebagai seorang yang ada pengaruh di media sosial? Let's say lah, Eddie digelar influencer. How do you feel about it? Kalau saya boleh honest kan, saya belum melihat diri saya kepada itulah. So, sebab tu saya gelarkan diri saya sebagai content creator. Because I know Sabahan ni, bila kau kena pengen influencer, kamu tu jangan komen, usually komen apa yang keluarkan. So, Share dulu sikit apa komen-komen yang pernah bagi oleh viewers. selalunya bila bukan saya lah, tapi orang lain. Bila benda tu, okay, influencer dari Sabah, begini. Influencer, saya pun gini, influencer gini. Content creator lagi. So, sebelum saya kena begitu, saya akan bahaskan diri saya sebagai content creator dulu. Sebab benda tu nampak simple, tapi sebenarnya dia bila orang komen, influencer kan begitu. Simple kan, tapi dia akan affect kita punya mental health. Every comment, every bad comment sebenarnya sangat affect mental health. Boleh minum tak? Boleh. Banyak juga tu orang yang tidak berfikir sebelum orang type benda-benda yang tak bagus ni. Kita tak terfikir pun yang benda ni boleh ter-effect orang tu sebegitu. Tapi it's bad gitu. Lagi-lagi yang buat konten, kalau macam kami lah, niche foodie ni kan, konten yang paling biasa sudah, food review. Food review menipu begitu. So, bila keluar konten begitu, kau boleh tahu so nama-nama mana yang akan kena mention. So, kami tidak akan pernah tengok kepada comment section. Walaupun sebenarnya apa yang kami buat tu adalah mengikut kepada klien punya cita rasa. Kami yang menanggung dia punya apa. So, it's okay lah. It's part of, itu sebahagian daripada kerja yang kami sudah pilih. Apa yang kami boleh buat ialah, itulah, jangan tengok yang negatif. Tengok positif side. Just focus on the good things lah. Yes, betul. Jadi Eddie rasa macam mana Eddie pernah kasih masuk the Sabahan culture dalam konten-konten Eddie? Kalau kamu tengok, even my first intro pun sudah orang-orang take care. It's Sabahan sudah. So, saya memang mau kekalkan identiti Sabahan tu dalam saya punya video lah, in every single video. So, apart from that, selain daripada slang saya juga akan buat makanan-makanan itu pun memang Sabahan ini saja. Saya rasa so far itu sajalah yang saya buat begitu. Eddie rasa apa rancangan-rancangan yang orang
akan tertarik pasal Sabah ni yang Borneo TV perlu tahu supaya kita pun tahu, kita mau attract apa yang orang mau. Jadi what do you think rancangan-rancangan yang orang akan tengok? Sabahan ni, dorang suka betul pasal culture bah. So, kita di Sabah ni ada banyak culture. Betul. Okay. Mungkin hari ni kamu boleh kupas pasal culture from this. Culture dusun ke begitu. And then kasih tengok what culture yang bukan yang semua orang tahu. Cari something yang lain. Oh, sampai kalau saya membuat konten, saya akan fikir. Bila saya nampak sesuatu benda, let's say, ini just general lah. Hari itu saya dapat konten pasal airport, pasport di airport. Saya tidak tahu. Ada boleh buat pasport di airport. Kalau saya tidak tahu, confirm orang tidak tahu. Confirm banyak lagi orang yang tak tahu. I think I saw your content yang itulah. And then dari situ yang saya bilang, dekat airport boleh buat pasport. Itu. Kamu pikir begitu. Kalau benda tu kamu tidak tahu, mesti orang lain pun tidak tahu. Betul. So, why not kontenkan benda tu? Why not So, use? bila benda begitu kan, bila kau kontenkan, confirm. Orang ramai pun akan, saya baru tahu. Saya suka respon begitu. Bila saya buat konten, thank you info. Saya baru tahu. Iya, betul. Komen segitu pun boleh berasa happy kan. Betul. Okey, jadi kita rehat-rehat dulu. Kita kembali selepas ini bersama Borneo TV dalam rancangan Orang Famous Kita-Kita Juga Bah. Saksikan. Kembali lagi bersama kami di Borneo TV, Sabah in the Eyes of the World. Di dalam rancangan Orang Famous Kita-Kita Juga. Okey, kita masuk teruslah kepada soalannya, Eddie. Jadi, tadi kita cakap pasal konten-konten apa yang Eddie pernah buat sebelum ni and apa yang Eddie selalu buat. Jadi, pernahkah dapat respon yang ini, tadi kan Asha sudah tanya pasal pernah dapat respon negatif atau tidak. Tapi mestilah pernah kan. Tapi apa respon yang paling menyentuh hati, yang betul-betul terasa sakit hati tu? Mesti terasa sakit hati ke ataupun yang... Ataupun macam yang betul-betul buat emosi ke atau yang paling happy ke, yang penting betul-betul impact you as an influencer. Bagi impact lah as Yeah. an influencer. Positive or negative tu is up to... Okay. So usually, selalunya memanglah komen negatif ni ataupun respon negatif ataupun chat negatif tu memang chat tidak pernah lah. But komen pernah. Tapi bagi saya itu normal. Yang tidak normal is ada peniaga gitu yang orang adalah diambang penutupan. Muflis. Oh, begitu. faham. So, bila orang panggil tu kan, bila panggil buat saya buat konten sana, itu adalah orang punya last resort, begitu Pak. So, saya pun macam terbeban lah gitu kan. Faham. Macam rasa macam heavy lah betul kan? Heavy, sangat And heavy. very pressured. Yes, tapi saya begitu dari awal-awal. Don't expect too much. Betul. Jangan mengharap lebih. Jangan mengharap konten ni boleh terus menolong kau gitu. Betul, saya bilang. Sebab, yalah dia terlalu cakap-cakap begini-gini, saya rasa macam gitu. Saya rasa terbeban betul. So, bila saya post the content, and then first day, dia agak kurang. Saya start risau. Saya risau. And then, tiba-tiba, walaupun video tu baru ada 6,000 views masa tu, on itu, dengan excitednya, chat saya, ada 6 table buka. Diorang datang, nampak di TikTok, orang bilang, wah 6,000 pun ada orang datang. Saya bilang, okay, mungkin ini saja nih. And then for the past 1 week nya tu kan, sales on itu 1K and more every day. Wow. Sampai 1K tu which is besar Pak bagi orang. Ya. Besar sebab Ya, Pak. before this, dorang tiada sampai pun around 5 gitu. 400 pun susah dia bilang. So bila dia update saya, every single day lebih daripada 1,000, 1,500, 2,000. Dia sangat happy sampai bahkan dia suruh saya datang balik lagi. Okay, semua keluar menu baru. Saya cakap, Kak, slow down. Sabar Slow dulu, down, sabar Kak. dulu lah. Kita Fokus dulu. layan dulu yang ada nih. Fokus dulu dengan menu ni. Bila sudah beberapa bulan, memang okay, mau keluarkan menu baru,
boleh. But now saya bilang benda ni baru. Saya bilang. So kekalkan saja dulu begitu. Begitulah. Itulah antara yang saya suka lah. Dia menyentuh hati bila ada peniaga-peniaga yang berani buka. Bukan satu saja, berani buka dan berpindah lokasi. Dengan dorang kacang begini, apa mau risau? AD kan ada. Sebab I offer, saya punya servis ni is affordable punya apa? Kalau kamu perasaan, saya banyak buat gerai-gerai. Yes. Saya dulu naik pun sebab gerai. Dia adalah untapped market lah bagi saya satu. Sebab ada creators dia fokus on big restaurant, big apa kan? cafes. Saya di sana saya masih lagi bukan gerai-gerai kecil. So one day saya boleh buat sampai 8 gerai. So di sana saya punya nama tu memang tersebar antara gerai-gerai. So saya akan sentiasa bagi special rate for gerai. Kira macam dengan review gerai-gerai itu pun kadang ada yang macam kira hidden gem lah. Betul. Kan? Tapi not many people tahu pasal tu. Betul. Jadi dengan review Eddie Boleh tolong dorang. maybe dorang rasa macam wow bestnya tempat saya kena review. Betul. Confirm banyak orang datang. Betul. Sebab ini saya banyak berkawan. Berkawan saya sekarang berkawan dengan peniaga sekarang. Kalau gerai-gerai itu saya berkawan sekarang. Even orang pun formal tidak spontan dengan saya. Dorang tidak lagi formal apa semua. Dorang memang pernah bagi tahu lah yang saya adalah antara yang dorang boleh afford and then boleh repeat. Boleh repeat banyak kali. So dorang sampai bahkan dorang yang suggest, kau beli sebagai sini harga kau ni, kesian kau ni, sempurna harga kau ni. Yalah, kan Eddie saya tolong dorang pun mau tolong Eddie juga. Saya bilang macam, it's okay, saya bilang. Biar saja saya bilang. Inilah ni saya bilang. Kalau saya kesini kan nanti saya pandai rasa macam tidak cukup tu nanti. So kita kasih biar begini saja. Okay, sekarang ni very special slot because Eddie boleh promote Eddie punya content sekarang ataupun Eddie punya future contents yang Eddie mau share kepada semua orang. Okay, this is your time. Saya tidak boleh tahu. Ataupun yang upcoming projects kah yang Eddie mau share ataupun your own social media accounts. This is more bukan kepada diri saya sendiri saya lah, but macam yang tadi saya dah mention kan, yang saya baru-baru ni memilih untuk bekerja di satu syarikat di mana kami produce new technology yang kami dari barat selalunya and masuk Sabah, yaitu ozonated. Kamu boleh search apa itu ozonated. Dia adalah teknologi yang sangat bagus untuk wound care, untuk skin care yang belum ada lagi di Borneo. And then kalau banyak orang akan ragu-ragu bila skincare ni lulus ke KKM. Jangan risau guys. Kami ada satu ISO 13485. Kamu boleh try Google tu. Dia adalah satu apa kita panggil lah? Kalau proses Satu standard kah? Standard. Yes, dia adalah satu standard antara bangsa. So produk yang kami keluarkan tu adalah bertaraf antar bangsa. Kami ada kilang. Kilang kami di Saib Papat. Saya dibolehkan untuk buat konten di dalam lab kami ya. Seselamat itu kami punya produk sampai kami boleh dedahkan. Memang boleh dipercayai. Yes. Okay. So nama brand itu adalah Sanoskin. Nanti kamu bolehlah pergi search Sanoskin. Okay, itu saja. Okay, thank you Eddie and thank you for sharing the knowledge and also your journey as a content creator. Thank you for having me. Thank you juga sebab sudi datang jadi kami punya tetamu. Thank you. Kami berharap this collaboration tidak stop di sini I and hope akan so. continuously we have this bond sampai ke bila-bila lah Borneo TV ni. So, rasanya itu saja daripada kami pada malam ini. Saya Elisa. Dan saya Hasha dan kami pengacara anda untuk Borneo TV Sabah in the Eyes of the World. Thank you, jumpa lagi. Bye.